¿Qué le ocurre a este animal, Dios mío? Se va a meter en una pelea entre un tigre o un jaguar y un cocodrilo. No te la pierdas. De todas maneras, el jaguar todavía está concentrado en lo que está haciendo con el cocodrilo. Yo no sé qué le pasa a estos toros. De verdad.